Tseky nadigna cadeau d'avril no mafaiky be boka tegna magnevagna ragnanao fa tsy mamy be zegny. Tseky nadigna ko safety tseky tsy hitako commentaire anao igny za tsy de miforma tsara reraka baka antady vola de valable après hitako. Tsy magnevanao agnarana mamy be zegny. Olo manana agnarana mamy be zegny normalement olo misy rizika karaha ataondry fandrama regny tsy miravitra amin'olo karaha ataonanao io. Azonao zay olo maleo tegna manokagna zegny tokotry amina agnarana mamy be zegny. Anao mahita zara tsy be maso be tsy haiko magnino karaha mason'amboalava tsy hitanao mavavanao karaha vavan'amboalava io. Tsy hitanao vava loza be ndesinao io karaha vavan-drakaleba io karaha vavan-tsokiny io fa mampamatsin-dohanao io vavan-desinao ratsy be io. Ambarako anao tsara be koragna mazava ty mamy be. Zana regny vidéonao regny koziny zahay tato nagnano débat momba izy za anisany pour raha volagninao parce que raha volagninao tsisy zay maratsy izy tsisy zay raha maratsy izy raha anatra tsara ho an'ny samby artiste. Azonao zay za pour raha volagninao fa hanao igny nikitiky velon-tegnanao tsy velon-tegnanao ninehaneha nipetaka amin'ny lazandro genabo parce que anao tsara be anao koa andeha hivolagna rô anao halaza. Anao ry jori aloka anao handiniky hoe kastiatsy tokotry hidrika amin'ny raha momba agnarana photo zay commentaire anao atao aloka iraha tamy ipetaka amin'ny lazandraha momba agnarana mangala hundra tsara be tsy nangala hundra tsara be manao aloka ivolambolagna rô genabo misy aferanao ma iro velon-tegnanao mivolagna iro na iro ary mihira amin'ny kiliasy be na ro mihira amin'ny CD na ro mihira amin'ny vonantodin-jare misy diranao zay misy aferanao zay. Ny tiako ambaranao anao koa midrika amin'ny aferan'olo idiran'olo koa aferanao mazava. Hita commentaire ny docteur Love hita commentaire nazy nagnano azafady izy nagnano zoky izy ampagnajagna tsisy zay tokony andeha mohanao teny ratsy be jusqu'à anao matampasa agnany. Ny fahitavako anao igny nanaovanao vidéo tsy toety agnanatra fa abefozagna anao ty se hoe olo be taloha olo maila mozika anao magnanatra tatao hoe zoky be nefa na placenao tsy hainao hoe ta place oizinay placenao mamy be tsendriky placenao tokotry andeha agnanatra olo zegny nanoko mbola miravitra amin'ny lazany wawa irô tsy haiko madinika aby genabo rô fa mitondra lazandrô mahirôhirô. Anao ry jori mbola miravitra amin'ny lazany wawa amin'in'olo azova aminareo artista tsy titondra anareo manokana tsy miaraka amin'olo azovy tsy ety voadinao tamin'ny razananao taika andeha ravitra amin'ny lazany wawary za sira anao titondra ninao manokana herana zao tontolo zao ty fa tsy tafa moye mavita raha jery mitondra olo fa tsy tendao be teny pison be agnatin'ny lohanao io normal anao tsy tafitiavy lavitra amin'ny raha nandeha nataonao lasa miravitra amin'olo. Anao amizay misy hoe modèle devant-ndreo genabo anao koa modèle ta commentaire nataonao nianatra aminakany tsy sakinao fa nona hantsindohanao abefozagnanao mahita rô genabo io havy lavitra na rary fonao matoa rô mavita mandeha mihira na mitondra kiliasy be rô na mitondra hiny rô ry agnatin'ny eritreritrinao rô tsy mavita mamorogny groupe fo koa magnano zay tokotry mety atao ry la mifagnahanao niany nahitiny izaza raiky igny nandeha nihira zavanazy niaraka amin'ny groupe complet tafaboaka fo raha jiaby la mifagnahanao rô mavita magnano raha jiaby tianao andeha atao fa misy fotoany raha jiaby mandeha mifotoagnany tsy aferanao irô na matilaza amin'ny afaka maray tsy aferanao aferanao ninao ry tsakare karakory ataonao ialanao amin'ny groupe-ny wawao mba halasa groupe-nao manokana avy anao lavitra zegny dinia izy koa fa tsy tafaboaka anao resaka la mozika tsy nahavy anao lavitra mangina vavamboeza be tsy manjarinao io tsy raha e magnano antsindoha paritika ty paritika ly agnatin'ny réseau ato midriky zahainao koa aminenay amin'ny raha momba olo tsy tokotry diranao bien sûr diranay lilinamboarazagna koa anao valina sarazagna maisonao za lilinamboanao lilenao koa razagnanao mazava aminao zegny tsisy jery maty boka niseky za io mambe mandregny jiaby boka niseky
aty tsisy délestage tsisy rano tapaka jiro tapaka amin'ny andafika rano mijararara 24/24 azonao zay raha mbaroko anao raha raiky fa everinao namparary za zegny sasa zay koa comme commentaire anao fa ny copienao commentaire anao zato andrivony ny bloqueky raha mbaroko anao asahasahanao igny tsy mamparary za sao tsy hainao tsy mamparary za feka sasa efa mazatra za agnatin'ny Facebook ty asahasaha raha ataoko io mbaroko anao tsao fotsy takatra anao tsao tsy takatra io hatindohanao mantsinikely tsy navanao lavitra amin'ny lamozika io raha ataoko io mamoaka vahoaka ato à quel point anao mantsindoha raha tsy saigny raha tsy teza zegny izy ataoko io mamoaka jery matinao hitan'izao tontolo zao mazava tsy hoe za narary ny asahasahanao pas du tout tsy takatra anao feky raha tiako avia tellement anao tsisy jery mba na robarobanao ny robarobanao anao vo piezeko marina point tiako avia azonao zay anao ma azovy ke olo koa nozogninao olo koa tsy nagnaka conseilnao tsy tafaboaka amin'ny fiaina aminao zegny docteur Alonvieri tsy nagnaka conseilnao tsy tafaboaka jusqu'à izy maty anao mazovy anao mandragnahary anao mazovy na anao fo tsy avotry ny conseilnao na anao fo tsy mahavotry fiainana anao mihevitry fa conseil matinao koa tsara ihan'olo olo iny tsy ho avitra ny fiainana any ampidira andavatainao agny conseilnao koa fa tsisy olo nagnaraka azonao zegny koa fa tsy tafaboaka ho zao ndraiky kilamila mozikinao ty koa fa tsy nahita hevitry mandiana magnano pelaka magnano sarim-bavitra agny koa anao lany matso nidrika be ny tanàna anao tsisy olo nifidy anao natapisonao boka tsy fidy anao azonao anao amizay nihiditry hoe tiagnanitra olo amy resaka la moziky olo koa tsy nagnaraka hanitra anao nde hozonao mpamosavy be tsy manjary ty mandimatsagna agnatin'ny Facebook ty hozonao jiaby mifototro aminao avavaloza matinao io anao fo fotera amizao fitsaram-bahoaka fo raha magnevanao izy mavoanao zao io fitsaram-bahoaka anao jiaby hanihan'olo ho io andesiny vavaloza anao io hanatra anao ataovy mampatsara fiainana anao olo koa tsy nagnaraka hanitra anao tsisy zay tokotro andeha magnanao teny ratsy aminazy anao tsara nagnasazaho i fa le raha mila hainao teny nataonao docteur Alov igny ratsy plus ty asa nataoko anao igny tsisy dikany feka savoty nataoko anao par rapport ny teny ratsy nandeha nataonao olo ary mazava aminao zay leranao magnano teny ratsy amin'olo zegny everinao sava fa leranao manaovagna zo zegny regninao marary narary anao nasy haiko voto ny robaroba anatsientsaigninao marary anao tsy digninao anao na nivalioko asa igny tsisy dikana basahy par rapport ny teny ratsy nataonao zanakan'olo ary tsy zanakan'olo volominao mandana anara ry fianakaviagnanao ry dadilahinao agny ry zafinao agny anara fiainagnanao voalohany avao anao mihevitry hoe ahanitra zanakan'olo ary tsisy jery maty